Deh, lah hanguih sado e ah. Hah? Iko ko indak sawah awak kiro kan? Terbaik lah. Eh, lah sakian hari alun ni tibo Sueb lai dah. Padahal lah den gajinyo lah, DP lah dimintak dulu tu. Jo! Jo! Jam siko tibo ang, wo. Ah, jo awak jalai tadi, jam 4 jo topi kan. Topi aja payah mancari dek jo ko ah. Ko ang lah sakian hari, ko lah tangguang lah masuak, biar sudahnyo, ang pulang je lah DP tadi malam lah. Nah, jo nak ulang-ulang. DP malam tadi lah balanjoan jo. Ndak ado tiok lah doh. Wan mano jo, nak ulang doh. Yo, nak lah, dang ko. Yo, wan nak karajo jo. Untuang aden lai seorang pemaaf, eh. Ah, biarlah ko iyo. Ah, dan kang karajo ni tu, dang. Ah, beko lah jo, jo pacik lah kalua. Beko wak cari celah sinan tu kok ado karajo ah. Angek jo, oke, pacik wak. Karajoan, entah so deh. Siang aku ah. Kegong lah. Weh, lah tangah hari lo lagi ko mah. Alah, angek sangaik lagi. Ayo kalua dari rumah ni kah. Iko tibo paja tu siko den agiak-agiak je sekarang ni. Manga abang siko ko, Bang? Nah, iyo. Badingkek lo, Bang. Cak lubuak tu lah, Bang. Ma, bisa berenang ya, Bang? Maaf lah. Yo, kok yo lubuak tadi tu. Deh, mulu, Don. Ah. Itu ada, Bang, tu. Aduh, dang, mah, kuno, mah. Ah. Nah. Ih, mantap, sekarang. Ih. Gaya apa tu, Bang? Gaya berlayar, dang, mah. Oh, kayu itu kecil, Bang. Eh. Iyo, Don. Waang tu gadang, cik malu den jo tu. Ondeh. Lah model anak kabau maapuang-apuang den caliak, ah. Dari tadi den tunggu-tungguan, lah alun jo siap-siap mandi lai. Ndak bisa dibiaran ko doh, mereka. Ya! Eh! Kecang kolam baranang di lakang rumah ko. Dari pagi ang mandi lah siang lagi ni, kama lagi ni, ang ado ka mantan nasi abang ko. Capeklah. Wah, ko anak Siti ang bawa-bawa lah. Heboh lah kaadaan ko, ko. Tapi alah siang lagi. Kan tahu lah si Abak tu, ha. Kan ka mandi dulu. Yo, den indak lah, kini ka mancang lah. Lah, pulang capek deh. Eh. Ah, ka mesra yo, Pak, yo, Mak, Bang, mano? Dia lah, candi lah dah. Lah. Ajo! Hei! Makan lu, makan, makan. Yo, atak ni nan lo, tolong ane siko CPA. Tangguang ah. Ko tak anu, cak. Lah, penolongan ajo lu. Jo. Oh. Nasi lah batan sinan jo. Iyo, ko karajo tangguang wah. Tolong, nan do ko mambuek ladiang ko agak. Ndak ado dari tangan lah. Tangah hari. Kok sorang jo karajo ko? Itulah dek kau. Tadi lai tibo Suep, iyo kami. Ah, kiro pi mantan kuah nyo ha. Itulah kalua lai liak. Tu ka ma namo? Sini ndak eleh den. Lah istirahat lah den tadi mah, ndak tibo lah. Aja tu iba na pangicuah Suep tu. Mamang si Suep tu lo nan jo suah namo eh. Yo baa lai, ndak ado nan lain no, Pak, ni kau dah, ha? Capek lah makan lah awak dulu lah. Iyo, asam apo? Lamak. Ayam, ayam, capek lah. Ayam. Iyo. Weh, lah tibo etek jajo mah. Mesra je. Weh, nasi mah. Nilai karajo mah. Nilai lo. Tak je. Iyo, nak makan ko. Iyo, dah. Banyak, tahu ko. Tapi karajo je lo, kau nampak deh ko lai. Sakik apo wik, Kak? Mati dah, nak. Den ka WC ka lo. Tangan kau, Piak. Tapi ampu lo agiah ni tadi. Ampu je lah, memang deko ampu jari den sadeh dek jo mah. Dilah. Eh, ni cukuik pitih tadi. Pitih ah. Tu kena samba. Cukuik samba den lamak capek ah. Ah, den lah, tiga. Kerja. Ayolah. Yo, aku nun pe ah. Lah, sabaum kalua ya. Iyo. Padahal dari pagi ni mamasak. Iyo, santiang ya sana. Sah lamak agaknyo. Baa kok mode ko jo? Tadi den mamasak e panuah. Anggur ni ado e lai jo. Tu tenang den dek anggur ni teko tu. Itu, tapi tunggu lu jo. Tadi den nampak topi di siko jo. Tuduang loko. Ah, tuduang loko. Ah, iyo, iyo, tuduang loko. Suep mano tas tadi? Jangan-jangan Suep nan mamakan iko, nan mabian iko ko. Bisa jadi yo. Capek lah jo, cari jo. Eh, nak ado WC, kena datang aia nya. Ka bawah lah nyo tu sini. Ah. Aia tu main, apo inyo masak bungkuh yang mana? Iyo, salah kecil kan sini lah. Masalah kau ada dia korupsi kan? Ah, ada kecil kan? Malak amat ni. Kok mau ang eh? Amat. Halo, kasanak kasadoalahnyo. Kini kami kedatangan pesan online dendeng organik dari daun singkong oleh Yoga Fest. Cucubuan lu, cucubuan lu. Rasonyo ko dendeng dari daun singkong. Eh, cuci Yoga Fest yo. Lamak. Gurih. Ah. Kalau daripado daging asli ya. Ah. Cubolah dunsanak. Gurih, renyah. Beko di-tag di bawah ya. Nah. Iya kan? Iya. Alhamdulillah, kini ko awak lai, maksudnyo tibo di awak ya. Ah, kalau kasih syuting jo bulek. Jadi, dengan koko awak lah masuk, saya bangga dan saya senang atas keberhasilan adiak awak kini ko. Semangat untuk channel Jogulek Channel, jangan lupa di-like, komen, share, dan subscribe sebanyak-banyaknya. Oke, terima kasih. Salam dari Yoga Fest. Terima kasih. Terima kasih.